Yokoso, Mahir Jepang. Hari ini kalian semua minasan Sesi Suseso dan Zajizu Zezo sudah belajar dan pasti sudah hafal ya. Sekarang saya mau kasih beberapa kata seperti kemarin. Pertama, yang kalian semua suka aja ya. Dan si. Bacanya sushi. Sushi. Sudah tahu ya, makanan Jepang yang paling terkenal di seluruh dunia. Sushi. Selanjutnya, mau dan i dan ka. I dan ka itu sudah belajar ya. Jadi saya kasih suika. Suika artinya semangka, buah-buahan. Suika, semangka. Yang terakhirnya saya mau kasih u dan shi. Ya, shi lagi ya. U dan shi. Bacanya ushi. Bacanya ushi. Artinya sapi. Ushi artinya sapi. Hari ini sushi, suika, sama ushi. Sampai besok, tolong hafal ya. Sampai jumpa.